I mi ke aklará un punto hopi importante i mi ta spera ku nan por pasa e karta aki den e slide. Den un karta ku nos a dirigí na e direktiva bieu, por klaramente ku nos ta solisitá na e direktiva bieu pa no nombra un direktiva nobo i laga esaki den man di korte. Pasobra segun lei i segun statuto, korte ta e kaminda indiká ku lo por nombra un direktiva nobo. Sin embargo, den e siguiente karta, pueblo por wak ku e direktiva saliente a kontestá nos i nan a hasi un petishon na nos pa perkurá pa por tin un traspaso lihé, pa por atendé ku tur e retonan, pa ministerio mes nombra un direktiva. Anto nos a hasi esaki i nos ta papia di un direktiva temporario riba petishon di direktiva saliente. Pues pa konkluí, mi ke menshoná un bes mas, Imeldahof ta kompletamente independiente, a skohe temporariamente pa un direktiva nobo, miembronan ku a wòrdu apuntá, ta profeshonalnan ku hopi eksperensia riba parti di liderazgo, e parti di good corporate governance, e parti hurídiko i e parti finansiero. I hopi importante tambe, un profeshonal ku tin hopi eksperensia riba parti sosial, e parti di guia pa e muchanan aki. Ku ta komprondé e trabou tambe inhoudelijk manera nan ta bisa.